Алтай айманың ашан аралынды Чылпазын хажында улық байрам едіп танық кедірлер. Бұ үйен хака салып олчытқынды, ол пістің чоның кейбірлерін көз шын кінгеді айлан парған. Еге ашан аралындағы чозы хостыры Чылпазын өлі күнер алынды орындағы чон илбі кадылық жарда чұқтастарын персылғынырның хумырқы тазына чақайықтыр салча. Аның соныңна кейбірлер еді пастапша. Культура тұрызы алынында келген чоны айрының ұтырлып, Чылпазынды қайды кейбірлер етіл шеткін чарыдып, қары чалымыларын үртеп, өгінің чалымыларыны қазың апалғанлар. Аның соның күнге пазырыр кейбірін ертіргінер. Чылпазынды әліқтіп жаспыз жылдың сай ашан алды. Бүйінгі күнді біз мұнда сәлі неме қазыр асқанақы неме көрдедік болқшы. Атак, бәді тігічіларды бұл неме қажан ағырғы шоқты. Парай чон чыл жыңынды пер алдыры, клуб қырынсар. Чонда азар жыңыз, парай қайды біздің неме чоқ дергі. Чозақ хостары ечіңіз. Бүйін мұндалы неме концертлі болқшы. Рай, обряд идел. Пюльга Чылпазы ашан аралында аймық сен дерчеткінді ойын программызы алғын болған. Болғыны ал чөбі по сарын телбіктерін темініп келген. Хакас тілі чылын танықтап, кебілістір де чоқтанар. Олғылыр чөбі адының көп аллығы сөбірлеріні алқыстанар. Чылпазын челер Алтай районды, бір же белый ярды, ну, хуважарды, көп, тұғы немені, Чылпазын, ана сан сум, анды қазақтарлы, татыр жуны мүнде, хакас жуны мүнде чүштіпші, эпері Кильвскевс, амтүшелер Краснополеды давайте тоже иштірепстір. Ну, пішім, ладно. Ну, а пади Лукьянов, когда был арпин, школа, да, анда Улгандар тоже Чылпазы иштірлер. Анан Кайбалды иштірпс. Ашан аралында уға чаяча чон чүртіпші. Тектігіні неміз Пусарының уға көп саблық сарынчылыр пазартистер сұқчатқаны. Амды олығылырның чолынжы чи чаячаларда парсықтылар. Сүрокті бірямы тибірсі. Сағай менің сүрім көптір барсы ол тадырдың мұн соқтасы. Күшігі балар бірай. Хайтықсілі. Чылпазына чылысқын алжыларда тұрғыстық тұтынғынар, өлі күнге олар толыптығы базасы иқтығы келгенар. Алтай айма амды разрестерге пай муниципальны бұтыс болчатқанда, мұндағы ұстығы бастығылар чұқтығы жылларын алқыстерға ода чөрі пастапстылар. Анзы на жылды Қакасиядағы чұқтығы жыларға на әзеністер берче. Альберт Колумаев, Евгений Чаптыков, хабарларға.